Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ ka bo naŋ Star FM radio to 96.6, meŋ fele Kombo Silla Drive, New Jeshwang Highway. Aduŋ Kayira FM radio fanaŋ niŋ Star FM ka deŋ ne ka ɲiŋ kibaaroolu naati ali ye, niŋ meŋ be Kuloro, aniŋ community radio meŋ be Jarra Soma, community radio Fuladu Brikama, community radio Bansang, aniŋ community radio meŋ be Badibu Kerewan, Gambia All News, aniŋ Sky Power FM radio Angleterre, aniŋ Alhaji Sadio Barrow Fans Club, ɲinnu bee niŋ Star FM radio ka deŋ ne ka ɲiŋ talaŋ 3 kibaaroolu naati ali ye. Bailo Barry le be n ye masiŋo to Kunke, nte Alhaji Sadio Barrow Bafulal Tiɲaŋ. Kibaaroolu to bii ali be meŋ moyi la, deemaarilaa baa doo meŋ i ka a fo a ye Seku Jammeh, wo Badibu kee kuta kundanka le mu. Kunuŋ wo le ye masiŋ bete baalu dii, mennu ka yeloo kono, mennu ka yeloo taa, aniŋ ka yeloo kuu jaatoo kono, ka a seneyandi aniŋ ka yeloo murundi. I ka a fo meŋ ye dialysis machines. A ye wo saba le cika ka a dii Banjul lopitaanoo la, ali be wo kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ, Gambia diŋo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Honorable Abdoulie Suku Singhateh, ECOWAS ye a tomboŋ koteke buuɲaa kono, ka maabee ka ke ECOWAS la monitoring team ti, wo le mu ECOWAS la alifaalu mennu be yinkaroo ke la aniŋ juubeeroo ke la, karte fawoo meŋ ɲanta ke la Nigeria bankoo kaŋ ɲiŋ sibiti naalaa, ali be wo kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ ko Star FM la Alpha Karaga aniŋ Star FM la tiimoo moolu, wolu le taata Sukuta Highway aniŋ Jambanjelly sila baa meŋ bi jee, ka moolu la miira kuwolu ɲininkaa, wo sila kutoo be ɲaadii le. I naata taa fanaŋ Tanje baadaa la, ka taa moolu la jeeroo niŋ miira kuwolu fanaŋ jiibee, muŋ ne be keeriŋ Tanje baadaa la, ali be wolu fanaŋ kibaaroolu soto la. Duŋ fanaŋ, ali be a moyi la fanaŋ ko de, UDP faction, mennu ye a loŋ ko i be Brikama, la regional bureau, ko wolu le be ɲoo saba kaŋ wo dinkiraa la. Ali be a moyi la fanaŋ ko kibaaroolu to, ko de MC Cham, ko i ye a mantoora le, i ye a dooyaa fanaŋ, AFPRC junta, AFPRC junta, wo le mu wo soojari mansakundaa meŋ bi jaŋ, ko i ye tilimbaliyaa jamaa ke a la nuŋ, aniŋ kibaari toomaalu, bii ali be wo le moyi la n na ɲiŋ talaŋ 3 kibaaroolu. Hani bii n si a fo la ali ye foloo foloo deemaarilaa baa meŋ i ka a fo a ye Seku Jammeh. Ate Seku Jammeh a be sabatiriŋ Spain le, bari Badibu kee kuta kundanka le mu. Kunuŋ wo le ye dialysis masiŋolu dii saba, ka dii kiliŋ wo kiliŋ jare, sisaŋ noo, yiroo 70,000. A ye wo le dii Banjul lopitaani baa la, beŋo to meŋ keta Banjul lopitaanoo faŋo to. Alifaalu meŋ bi jee lopitaanoo to ye i la seewoo yitandi baake, aduŋ i ye tentuwo murundi Seku Jammeh ma, a ye ɲiŋ deemaaroo meŋ dii teŋ. I ko ɲiŋ maŋ ke foloo ti, a ka deemaaroo meŋ dii jaaraloo aniŋ lopitaanoolu la bankoo kaŋ taariŋ. I ye Seku Jammeh jayi baake, a niŋ a la musoo Ajja Mbi Sanyang, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be maabeeriŋ nuŋ, biriŋ a be ɲiŋ deemaaroo ke la Banjul lopitaani baa to jee. Wo dinkiraa kiliŋo to, Seku Jammeh naata denika 16, mennu ye a loŋ ko overalloolu le mu, a ye a dii BCC la, meŋ ye a loŋ Mayor Rohey Malick Lowe, wo le ye wolu taa i la kundaa too la. A fanaŋ naata a jayi baake, a ye ɲiŋ deemaaroo meŋ ke teŋ. A naata ɲiŋ weeroolu dii, mennu ye a loŋ ko i ka moo ɲaa fanundi, mennu ɲaa maŋ diyaa, i ka weeroolu meŋ taa, a ye wo fanaŋ meŋ siyaata 300 ti, a ye wo le dii Banjul lopitaanoo la kunuŋ. A naata muru koteke, meŋ ye a loŋ ko fire service helmet, fire service olu ka ɲiŋ ne kabaŋ meŋ duŋ, a ye wo fanaŋ 100 dii Fire and Rescue Service la, wo beŋ kiliŋo to meŋ keta Banjul lopitaanoo to. Wo koolaa ate Seku Jammeh, ɲiŋ lookuŋ waati foloo la, a niŋ a teeri tubaaboolu, i ye saykulu 14 dii, kee kuta kundaa musoolu la gaadinoolu la, i la musoolu meŋ be gaadin dookuwo la, ɲiŋ kamma la i si a waafi, i ye a kodoo taa ka i la yiriwaa kuwolu taamandi a la. Bii, ate Seku Jammeh, a ɲanta vestoolu niŋ denikoolu niŋ kurtoolu, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ kata damfu vestoolu le mu, aniŋ a kurtoolu, a ɲanta dii la Noo Kunda Ward football kafoo moolu la, kibaaroolu ye a yitandi. Hani bii, kibaaroolu to Honorable Abdoulie Suku Singhateh, meŋ ye a loŋ ko nene keta nuŋ dibitewo ti bankoo kaŋ jaŋ, aduŋ a be ECOWAS, a nene keta ECOWAS parliamentary dibite buŋo to le. Hani bii, a niŋ ECOWAS baa, i ye buuɲaa baa dii a la koteke, ka taa i ye a tomboŋ alifaalu kono, ECOWAS alifaalu, mennu taata Nigeria, ka taa Nigeria la karte fayoo yinka aniŋ ka a jiibee, a be taama kaŋ ɲaameŋ aniŋ ka a seedeyaa. Honorable Abdoulaye Suku Singhateh, wo buuɲaa meŋ ye a dii a la, kunuŋ suutoo la a tiita ka taa Federal Republic of Nigeria, Abuja, ka taa maabee ECOWAS alifaalu kono, mennu be Nigeria la karte fayoo bee jiibee la. Ate Abdoulaye Suku Singhateh, niŋ ali hakiloo be a kaŋ 2008, ECOWAS ye a tomboŋ ka a bulandi i la alifaalu kono, mennu taata Ghana la presidential election jiibee. A maŋ daŋ wo la, 2009, a bulata alifaalu kono ECOWAS ye mennu tomboŋ ka taa Togo la presidential election jiibee, aniŋ fanaŋ ka kumakaŋolu dii a laata ɲaameŋ. 2012, ECOWAS ye a tomboŋ kotenke ate Abdoulaye Suku Singhateh, ka bula alifaalu kono meŋ mu ECOWAS alifaalu ti, ka taa Ghana la presidential election jiibee, a be laa kaŋ ɲaama niŋ a laata ɲaadii le. 2014, nene bi ECOWAS moolu, ECOWAS bundaa naata a tomboŋ kotenke, ate Abdoulaye Suku Singhateh, ka taa Guinea Bissau, i la presidential election meŋ keta jee 2014, itolu le taata a seedeyaa ECOWAS too la. 2015 fanaŋ, ECOWAS naata a tomboŋ ka a ke seedoo ti, mennu taata Nigeria la presidential election, daameŋ ye a loŋ Muhammad Buhari kaɲeeta meŋ to, ate le mu alifaalu, a be wo alifaalu kono le, mennu taata wo karte fayoo seedeyaa, meŋ keta Nigeria. 2017, a keta alifaa fanaŋ ye a tomboŋ, hani bi ECOWAS ye a tomboŋ Abdoulaye Suku Singhateh, ka bula ECOWAS la alifaalu kono, a ye mennu kii ka taa Liberia la karte fayoo seedeyaa ECOWAS too la. 2018, a mu alifaa fanaŋ ti meŋ ye a loŋ ko ECOWAS ye a tomboŋ 2018 seruŋ March karoo kono, a bulata alifaalu kono ECOWAS ye mennu tomboŋ Afrika tilijijaŋ, ka taa seedeyaa Sierra Leone na presidential election, meŋ keta Sierra Leone bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ Maada Bio ye meŋ kaɲee nuŋ. October karoo 2010, i ye a tomboŋ nuŋ, ECOWAS ye a tomboŋ ka maabee Second African Parliamentary Speakers Conference, meŋ ye a loŋ ko Afrika la bee, i la dipitewolu la speakerlu, i la bembaa meŋ keta nuŋ Midrand, Johannesburg, South Africa, ECOWAS a bulata wo alifaalu fanaŋ kono le. 2008 aniŋ 2009, i ye buuɲaa certificate dii a la, ka a tentu a ye deemaaroo meŋ dii Gambia Police Force la. 2010, certificate dii a la ka a tentu ka a jayi, Ntotoba Youth Association, wolu le wo dii a la, i naata a médaille MRG la, 2012. Ɲiŋ tembeŋ, Abdoulaye Suku Singhateh a be Nigeria, ka kafu alifaalu ma, ECOWAS ye mennu tomboŋ, ka taa seedeyaa karte fayoo la meŋ be keriŋ Nigeria bankoo kaŋ, karte fayoo meŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲiŋ sibiti naalaa, meŋ ye a loŋ ko President Muhammad Buhari aniŋ Atiku Abubakar, wolu le mu moolu ti mennu too forta baake, mennu be presidentyaa ɲiniŋ la. Moo si a fo doolu meŋ bee bi jee, wolu mu danko doroŋ candidateolu le ti. Bari meŋ ye a loŋ ko i la candidateyaa loota duŋ, wolu le be ɲoo saba la faŋ-faŋ president siiraŋo la Nigeria, wo le Muhammad Buhari aniŋ Atiku Abubakar, a ko karte fayoo be wolu le teema Nigeria la ɲiŋ presidential election. Jamaa baa ye a yitandi faŋ ko de, m be tembeŋ hani bi, Olusegun Obasanjo, a dimmaa ye a yitandi ko ate be laa la Buhari le kaŋ, aduŋ ate be fondinkewolu sukusuku kaŋ, bee si kartoo fayi Muhammad Buhari ye. A ko bayiri Muhammad Buhari le ye a tinna Nigeria diŋolu ŋaaɲaata Nigeria diŋyaa la. Aduŋ Muhammad Buhari le ye a tinna fo Nigeria keta Nigeria ti. A ko woto niŋ i ye kartoo fayi a ye, a be dookuwo meŋ na a be tenteŋ na wo le fee. Olusegun Obasanjo dinkee, ate niŋ a faamaa maŋ tara party kiliŋ. Bari ate be laariŋ, ate ɲiŋ Buhari le kaŋ. A faamaa Olusegun Obasanjo, wo be laariŋ opposition Atiku Abubakar le kaŋ, ɲiŋ karte fayoo meŋ be keriŋ Nigeria. Hani bi, dimaasi naalaa niŋ Ala kiititaa la, Star FM la Alpha Karaga niŋ Star FM la kibaari taalaalu, i taata nuŋ Sukuta Jambanjeli silabaa jiibee, aniŋ ka moolu ɲininkaa siilaalu, mennu be wo siloo jenjeŋ la, ka i ɲininkaa niŋ saatewolu meŋ a benta i fee, i be siloo je ɲaadii le, aniŋ fanaŋ i ye muŋ ne kalamuta, i ye muŋ ne je siloo la dookuwo to, ali be wo kibaaroo soto la dimaasi naalaa Duniyaa Fele kibaaroolu to. Tanje fanaŋ baadaa la, Star FM ye moolu bo mennu taata jee, ka taa ɲininkaaroo la, baadaa la be ɲaadii le, aniŋ ɲeemutoo be laariŋ ɲaadii le, wo fanaŋ ali be wo kibaaroo soto la ate ɲiŋ dimaasi naalaa. Meŋ ye a loŋ ko, Consular General meŋ be Gambia Guangzhou, Provinces, China, meŋ mu consular Alhaji Bubakar Jawara ti, ate le taa mu wo GAC company ti. Buuɲaa baa keta a ye, meŋ ye a loŋ ko i ye a médaille, Foire Internationale Kaolack, a niŋ a la musoo niŋ a la dimbaa bee le taata jee, ka a je ko a be katakuwo meŋ ke ka yiriwaa kuwo to bankoo ye, Senegal la alifaalu mennu ye ɲiŋ Foire Internationale Kaolack i ye a dadaa, wolu le ye a médaille buuɲaa baa la, i ye meŋ ke Bubakar Jawara ye, biriŋ a taata wo médaille taa, a niŋ a la dimbaalu, Kaolack jee. Ali be wo kibaaroo fanaŋ koyimaa soto la dimaasi naa la. Hani bii, n si naa taa koteke kibaaroolu to, meŋ ye a loŋ ko wo le keta United Democratic Party, mennu ye a loŋ ko i ye tomboŋ, wolu le ɲanta sii la aniŋ mennu ɲanta bo la West Coast Regional Committee, ɲiŋ tembeŋ wolu le be waaliiriŋ, jumaa le ɲanta partiyo la regional bureau taa la Brikama, Standard newspaper ye a safee, Omar Ba le ye a naati jee. Committee meŋ ye a loŋ ko wolu le la dookuwo banta, wolu bee meŋ ye a loŋ ko jamaa ko i be laariŋ President Barrow le kaŋ, wolu maŋ pare ka bureau dii, bari wolu ko Congress meŋ keta nuŋ, meŋ ye ɲiŋ kafu kutoo tomboŋ, i ko a maŋ lankenema, aduŋ a maŋ transparent. Partiyo la Regional Congress ye meŋ ke nuŋ, a keta diyaamu baa le fanaŋ kono. Ɲiŋ kamma la ko kafu doo fanaŋ farisata i bala, mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ komitiyolu kono, wolu jamaa baa doolu ka a je ko wolu be laariŋ President Barrow le a la agenda kaŋ. A be kuma la Standard ye, outgoing committee youth coordinator, Foday Gassama, a ko Congress meŋ ɲiŋ ye ɲiŋ committee executive kutoo tomboŋ a la, a ko a niŋ luwaa foota ɲoo koo le, ko UDP la constitution o, a ko a niŋ a maŋ taa. A ko itolu committee meŋ ɲanta bo la, i ye itolu meŋ bondi, mbaa i ye itolu le sindi. A ko i te semboo dii la, fo niŋ a tara Congress doo keta, meŋ ye a loŋ ko a taata siloo la, ate Foday Gassama ye a fo. Hani bii, ate last Congress meŋ keta, ate ko Congress labaŋ meŋ keta nuŋ, a maŋ taa sila la. A ye a yitandi faŋ ko de, i ye paramilitaire le bula, mennu ye itolu jamfandi nuŋ, i maŋ soŋ, ko i ye wo feeroo, i ye force laa jee, i maŋ soŋ itolu ye bula Congress o kono, a ye a tuumi, a ye tuumiroo ke. A be kuma la tumoo miŋ na Foday Gassama ko, a ko, niŋ i ye a jiibee i taata UDP la constitution o la, a ko outgoing executive committee meŋ ye a loŋ itolu le be wo kono, itolu le ɲanta mara la dookuwo bee la, partiyo la dookuwo bee la, fo janniŋ a niŋ Congress fanaŋ be keriŋ. A ko bari a maŋ naa ke wo ɲaama. A ko i maŋ soŋ faŋ ŋa n soto bureau la, aduŋ i maŋ soŋ fanaŋ ŋa tambi ɲaato. Wo kamma la, a ko n te soŋ na, bari ntolu be, ko, we would not allow them that. A ko n te soŋ na wo la. A ko bayiri, i ko ntolu maŋ ke moolu ti, a ko bayiri wolu maŋ ke moo ti, mennu ye a loŋ ko West Coast Region, wolu le ye i tomboŋ. Ɲiŋ tembeŋ, i ye a ɲininkaa committee kutoo la youth coordinator Sadio Dabo, wo ye ɲiŋ dankeneyandi Standard ma de, a ko i la committee kutoo, i lafita taa la bureau to nuŋ wo dimaasi tambilaa. Bari, a ko committee o meŋ bi jee nuŋ, i la secretary general meŋ mu Bolon Sane ti, wo niŋ a la kafoo moolu, wolu ko i ɲanta sii la le ye kacaa. Ɲiŋ outgoing committee meŋ ɲanta palaasoo dii la i la. A ko wolu be a kata kaŋ ne doroŋ, puru i ye bureau taa, i lafita waaliyo le naati la i niŋ committee kutoo teema. A ko ɲiŋ moolu maŋ soŋ ka bureau hand over, wo le mu ka bureau dii i la. A ko ŋa safeeroo ke nuŋ siiɲaa fula, bari i maŋ i danku. Aduŋ a ko kuwo naata i tereŋ baake, bari Foday Gassama, wo ye ɲiŋ fo ko, i te bureau dii la i la, fo niŋ ko bayiri mennu ye a loŋ ko wolu le ka bureau la luwaasoo joo, a ko wolu maŋ bo UDP. A ko wo naata tereŋ baake. A ko m be laariŋ ɲiŋ na fanaŋ ko bureau de, i ye a dadaa ɲiŋ ne kamma UDP bureau le mu. Aniŋ a tara kuu koteŋ nte sondomoo to. A ko i ɲanta jee bula la le, i ye yamfa itolu ye, i ye bureau taa, ate Sadio, ate fanaŋ ye wo fo. I ye a ɲininkaa fo i ye safeeroo ke partiyo la ɲaatonkoolu la le baŋ, meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo la, Dabo ye wo jaabi. A ko ŋa safeeroo ke le National Executive, bari m maŋ jaabiri soto foloo. A ye a yitandi faŋ ko de, committee meŋ ɲanta palaasoo dii la i la, wo ye laahidoo dii ko bii i niŋ i be beŋ soto la le, ka kacaa, fo i si ɲiŋ kuwo baŋ sooneyaa niŋ buuɲaa niŋ horomoo kono. Hani bii, ate kibaaroolu to, n si naa taa koteke, daameŋ ye a loŋ ko, US based Gambian lawyer, wo le ye dankuroo ke, Doctor Ceesay la kumakaŋolu meŋ fo, ka a fo i ka moolu meŋ deport naŋ. Sadio Barrow, ate mu United States based Gambian lawyer le ti, n toomaa le mu, ate America, a be America le, aduŋ lawyer le fanaŋ mu a ti. Wo le ye danku, Doctor Ismaila Ceesay la political, meŋ ka politikoo karandi, University of Gambia. A ye wo le jaabi, a la loo dulaa, aniŋ sartoo meŋ mansakundaa ɲanta a ke la, meŋ be dendiŋ a la banku diŋ la kuwo la, mennu ye a loŋ ko i ɲaa be tilindiŋ puru i lafita i murundi la naŋ. N lafita ŋa n daa duŋ jee, ŋa jaabiroo fanaŋ ke Doctor Ceesay la kumakaŋo la, a loo dulaalu niŋ sartoolu meŋ mu mansakundaa taa ti, meŋ ye a loŋ a be dendiŋ banku diŋ la, mennu i ɲanta i murundi la naŋ. A ko a kummaayaata baake, n kana bankoo, a ko a kummaayaata baake, a la Angalewo to a ko, it is very important that we do not confuse ordinary citizens about issues. Sadio Barrow ye a fo, United States lawyer le mu a ti, a be Gambia diŋo le meŋ mu lawyer baa ti America. A ko, a kummaayaata baake, n kana banku diŋolu filindi kuwolu la mennu ye a loŋ ko, wolu le be keriŋ. A ko wo kamma la, daliiloo meŋ ye a tinna ŋa a jaabi, ate ɲiŋ Ceesay, lafita, kaatu nte lafita ŋa sii America bankoo kaŋ, ɲininkaaroo niŋ jaabiroo bi jee, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. A ko foloo foloo, a ko a lafita a la miira kuwo yitandi la jee, puru ka a je ko a kuwo be taa sila la. A ko duŋ fanaŋ, aniŋ tumoo meŋ na i ye kacaa soto nuŋ, Q and A, a ko a ye a jiibee nuŋ, a ko a ye wo le jiibee nuŋ i ye meŋ ke n na moofinkaŋo to jaŋ. A ko a ye wo le je. A ko wo to wo ɲoo saya diyaamoo, a bee ye la miira kuwo le fo jee. A ko duŋ fanaŋ, kacaa to, i ye meŋ fanaŋ soto, talent promotion. A la kumakaŋolu meŋ a ye fo, ate Sadio Barrow, meŋ ye a loŋ ko United States based Gambian lawyer le mu. A ko, m be n na register la. A ko m be a register la, wala m be a yitandi la ko m maŋ soŋ Ceesay ma, meŋ be dendiŋ mansakundaa loo dulaa la, niŋ a tara i be moolu murundi la i la bankoo kaŋ. Ko diina, a ɲanta a si a la miira kuwo fo, niŋ a be a la miira kuwo fo la bankoo la kuwo to, a ko a maŋ ɲaŋ na tambi la kuu la meŋ ye a loŋ ko a si moolu filindi luwaa la karoo la, wala providing a piece of misleading legal information to the public. A ko Doctor Ismaila Ceesay, a kana moolu filindi, filindiri kumoolu fo luwaa la karoo la, ka bankoo moolu filindi wo karoo la. A ko a ye kuma mba, a ko although a sensitive topic, a ko kuu le meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. Ko wo ye a tinna ko, ko ate mu Gambia diŋ ti ɲaameŋ, ka wo kuwo kacaa kenebaa to aniŋ tooɲaa kono, a ko wo ɲanta le. A ko n na balaŋ niŋ waali maŋ soŋ daameŋ na, Doctor Ceesay ye meŋ fo, a ye kumakaŋolu meŋ fo, ko Gambia mansakundaa, a maŋ daŋ ɲiŋ na ka balaŋ, a maŋ ɲaŋ na daŋ na doroŋ ka balaŋ ka Gambia diŋolu taa, but a ɲanta a fo la wo banku doolu ye ne i ɲanta muŋ ne ke la. Ɲaadii lem, aniŋ keeɲaa ɲaadii lem, aniŋ Gambiyankoolu fanaŋ, niŋ i be bondi la jee, i ɲanta i bondi la jee ɲaameŋ, aniŋ ka i murundi naŋ Gambia jaŋ. A ko Gambia mansakundaa ɲanta loo la wolu to. A maŋ ɲaŋ na daŋ na doroŋ ka a fo i te taa la niŋ i ko i be i murundi la naŋ. Ka wo kuwo sembentuyaa, a ko Ceesay ye ɲiŋ fo ko, a ko niŋ i ye wolu taa, wo be ke la mantoora kuu le ti kantaroo la karoo la Gambia ye. Ate ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko, a ko wo le ye a tinna Ghana maŋ soŋ ka a la banku diŋolu doolu taa, mennu bota Amerika niŋ Germany. A ko i la bankoo la kantoo kuwo kamma la. A ko n sonta Ceesay ma daameŋ. A ko banku diŋ wo banku diŋ meŋ bo Gambia, a ko banku diŋ wo banku diŋ meŋ ye a tara a bota Gambia le, i ye meŋ deport naŋ ka naa Gambia, a te ke la mansakundaa le, without the consent of the government. A ko wo be ka a fo ko wo maŋ ke mansakundaa la natoo ti. A ko a sonta a ma wo la le de. Bari, a ko bari hani bii, a si meŋ fo noo, a si meŋ yitandi a la ko, a ko 65,000 population o meŋ ye a loŋ ko i be murundi la naŋ. A ko niŋ wo keta de, wo si kantoo koleyandi noo le. Bari wo ɲaa wo ɲaa, a ko Doctor Ceesay, ate maarii a loota daameŋ kaŋ, aniŋ a ye miira kuwolu meŋ fo ko Gambia mansakundaa maŋ ɲaŋ na soŋ na a la banku diŋolu taa la. ka bo naŋ banku koteŋolu to. A ko wo de, ka wo sukindi kantaroo niŋ tankoo kuuɲaa la. A ko i si a fo ko wo mu irresponsible statement le ti, wo le mu keɲantaŋyaa kumakaŋ le mu wo ti, Ceesay ye meŋ fo teŋ. A ko Amerika mu a faŋ suŋ bankoo le ti, sovereign country le mu a ti, ko Gambia be ɲaamiŋ. Aduŋ aniŋ tubaabuduu bankoolu fanaŋ, i be i faŋ bulu le ko sovereign bankoolu le mu i ti. Woto Gambia te a fo noo la wo bankoolu ye ko, ali a ke teŋ, ali a ke teŋ, ali la immigration luwaalu, ali be a ke la teŋ ne, ali be a ke la teŋ ne. Lonnaa Sadio Barrow ye a fo, ate ɲiŋ Ceesay. Ceesay ye ɲiŋ yitandi ko de, bayiri Gambia bota dictatorship le kono. Woto a ko bankoo be tenkuŋ temboo meŋ to, a maŋ bamba wo ɲaama. Ko mansakundaa ɲanta a la international obligation, a ɲanta wo landi la le, a ye balaŋ, puru ka moolu taa, mennu be muru la naŋ bankoo kaŋ. A ko ɲiŋ kumakaŋ, a ko a te soto noo la, a maŋ ke kuu temberiŋ ti, kuu le meŋ te ke noo la, niŋ i ye a jiibee banku wo banku la sartoo fanaŋ kaŋ, aniŋ miira kendoo fanaŋ kaŋ. A ko niŋ i ye a jiibee a la ɲiŋ kumakaŋolu bee, ate ɲiŋ Ismaila Ceesay faŋ, a ko a la kumakaŋolu bee, a ko a koyita ko, moo jamaa, jamaa baa, meŋ mu baariŋ musoolu aniŋ baariŋ kewolu ti. A ko i ka a laa ko mansakundaa, a ɲanta ate could legally hold, wo si doolu laata wo la ka a fo ko, haa, mansakundaa si ɲiŋ noo le, ka a tinna moolu kana, i kana moolu deport naŋ. A ko Gambia mansakundaa maŋ sembe wo sembe soto, luwaa to aniŋ sartoo to, ka a fo ko i te i la banku diŋolu murundi la naŋ, bankoolu mennu lafita wo ke la, ko Gambia maŋ sembe soto wo to. A ko in fact, niŋ a tara i ye a soto nuŋ, a ko i dennu, luwaa kuu jamaa le be laariŋ wo kunnatoo la, meŋ ye a loŋ ko i ɲanta meŋ taamandi la. A ka munta kuma la sutiyaa fee doroŋ, Sadio Barrow, American, Gambia diŋo le mu, lawyer baa le meŋ be Amerika, a ye taa niŋ naa kuwolu loŋ baake, immigration luwaalu aniŋ a ɲoŋ koteŋolu, a be wolu dookuwolu la Amerika jee. Ate le ye Doctor Ceesay la kumoolu bayi, ka a je ko kuma barakantaŋolu le mu, mennu ye a loŋ ko a ye i fo, ka a fo ko, Gambia ɲanta balaŋ na, Gambia si siloo noo le, ka a fo ko i la banku diŋolu te muru la naŋ, ka a fo i be a dictate la banku doolu ye, i la immigration luwaalu ɲanta ke la ɲaameŋ. Hani bii, kibaarolu to, n si naata hani bii, MC Cham, meŋ ye a loŋ ko Foroyaa newspaper le ye a safee, meŋ kata, ate seedeyaata kuwolu la mennu ye a loŋ ko a keta. A ko de, ate jikilateeta baake, kuma a ye meŋ safee, Foroyaa ye meŋ safee, ko a jikilateeta baake, biriŋ a ye ɲiŋ moyi Edward Singhateh la ko, wo ate mu ɲaatonka kiliŋ ne ti, July 1994 coup d'État, ko a ye i miira a bota daameŋ. A ko a keta n ye jikilatee baa ti, bari ŋa ɲiŋ bankoo loŋ ne, bankoo bulata buloolu le kono, buloolu meŋ ye a loŋ ko wrong hands, buloolu meŋ a maŋ ɲaŋ na bula la i kono. Aduŋ Gambia bi taa kooma le. A ko ɲiŋ coup d'État, a ko lonnaalu maŋ maa bee a coup d'État kono. A ko de, lookuŋolu koolaa la, biriŋ coup d'État keta, a ko i naata a muta, kumakaŋ na a ye meŋ dii nuŋ kibaari bundaa to, kacaa to a niŋ journalistolu ye meŋ soto. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko kacaa to, a ye ɲiŋ fo ko, yiriwaa kuwolu meŋ ye a loŋ ko, PPP mansakundaa ye mennu ke, wolu kono, i ye Gambia Armed Forces londi wolu kono, i ye Gambia Gendarmerie londi, i ye Ferry Service londi, i ye siloolu dookuu, i ye karambuŋolu dadaa aniŋ a ɲoŋ koteŋolu. A ko i ye a muta, i ye a samba Banjul Police Station, a maŋ a charge kuu wo kuu la. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de, i naata a search a la koridaa to, ɲiŋ junta moolu, i ye a la kayitoolu fanaŋ taa, aniŋ a la bukoolu. A ko a ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, i naata a muta siiɲaa jamaa, ate MC Cham. Ate faŋ ye ɲiŋ yitandi ko, i ye a dooyaa baake, ka dooyaaroo laa a kaŋ, ka mantoora kuwolu laa a kaŋ, aduŋ ka a dooyaa fanaŋ, ka a malundi, biriŋ i be a muta kaŋ, niŋ a ye i miira, ate bota daameŋ, aniŋ ate mu meŋ ti. A ko i ye a muta seeloo to aniŋ criminaloolu mennu ye a loŋ ko criminal koteŋolu le mu, Banjul Police Station. A ko a la muta fulanjaŋ, wo naata tuumiroo la, tumoo meŋ na, i ye meeting kiliŋ nuŋ, ko mansakundaa meŋ be jee nuŋ, wa ɲiŋ soojari mansakundaa, ko i ye kuu le beŋ ne ke, ka wolu batar. A ye ɲiŋ laa jee faŋ ko de, a ko a la mutoo saaboo naata, biriŋ tumoo miŋ na a ye tuumiroo ke ko, a ko a be ɲininkaaroo ke la musoolu la aniŋ kewolu mennu be businessoo la, ko i ye i la bitikoolu soroŋ, bayiri coup d'État meŋ be keriŋ, ko a ye wo kumakaŋo meŋ fo. A ko alihaaloo police seloo kono, a kumata jee de, a ko jee diminta baake, jee noota, jee be dimiriŋ, jee be sunkaŋ na. A ko 1994 coup d'État, a ko a la koridaa fula fele Banjul aniŋ Fajara, a la koridaa fula Banjul aniŋ Fajara, a ko i ye wolu muta a la le, biriŋ a be maroo kono. A ye ɲiŋ yitandi ko a la dimbaalu ye i fintindi jee. A ko ate naata, a ko tumoo meŋ na i ye i fintindi daamiŋ, wo le mu a la soto feŋolu bee, a la faanoo feetoo fatoolu, wolu bee be wo kono le. A ko de, waatoo siita, a ko wo tumoo le. A ko wo temboo le fanaŋ, i ye a la air condition kutoolu wooroolu, i ye i poosee a la buŋ kono. A ko a la feŋolu, a ɲiŋ koridaa fuloo bee, i ye wolu bee, i naata, i maŋ i waafi de. But i ye i taa, junta moolu naata i la moolu sindi jee. A ko i naata, aduŋ, a ko i naata, a naata i yaamari, ko i ye bo jee, ko biriŋ i be bo la jee, i ye a la feŋolu bee le samba, wolu kono, dalasi 60,000, simenti bulokoo doroŋ, aniŋ a la bundaalu, aniŋ corrugate walaalu, i ye wolu bee le samba nuŋ, ate Momodou Kadi Cham ye a fo, MC Cham, biriŋ i ye a muta nuŋ. Hani bii bituŋ baadiŋolu, n si naa taa labaŋ meŋ ye a loŋ ko, n si a fo noo ko wo le mu kibaari labaŋ ti, ko wo le mu State House, Banjul, 11 February. Her Excellency the First Lady Fatoumata Bah Barrow, ye a tele tomboŋ AU Commission i la regional chair ti pour West Africa, ka tambi Africa bee ɲaato, katakuwolu meŋ be keriŋ ka ɲiŋ noofeŋolu bayi, pour Africa kana noofeŋolu kana dakarani, moo finduu ka tankandi. I la tomboŋ ate First Lady Fatou Bah Barrow, a keta nuŋ ɲaatonkoolu la bembaa le ti nuŋ, i ye meŋ pour ɲiŋ kamma la ko, i ye ɲiŋ plastic kuwolu meŋ toŋ Africa. Aduŋ wo beŋ ye a ke nuŋ, a kara la African Union ɲaatonkoolu la, mansakundaa ɲaatonkoolu la beŋo, aniŋ presidentolu la beŋo, meŋ ye a loŋ ko a keta Addis Ababa, Ethiopia. Bituŋ baadiŋolu, n be loo la le jaŋ ne, n si naa taa kankulaaroolu to mennu be n bulu jaŋ.